Tē feruri rātou tō rātou pae, e haere mai atu rātou ananahi. Pēnei aʻe e matara mai tō tātou ʻohipa ananahi. ʻUa tupu te fārereiraʻa i roto i te au pupu pāruru, e te mau pairati, e te faʻatereraʻa a te taiete Air Tahiti i teie poʻipoʻi nei, ʻaita rā te tāpura i tuʻurimahia atu ra te mau tātararaʻa i roto i teie nei veʻa. 126 feiā ʻāpī ʻo tei tāpaʻo atu ia rātou nō teie nei faʻanahoraʻa ārai i te fifi purōmu ʻo tei tupu i teie nei poʻipoʻi nei i Taravao, ʻōpuaraʻa a te tāʻatiraʻa o te feiā haʻapiʻi i te faʻahoro pereʻoʻo e te ʻāua mūtoʻi farāni. Haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou te parau o te tamaiti nō te fenua nei Toʻanui, ʻo tei ō atu i roto i tāna tau faʻehau e ʻo tei tonohia atu i te fenua a Purupone. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā tātou. E nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa, faʻahiti mai nā tātou te parau nō teie nei faʻaearaʻa ʻohipa a te taiete Air Tahiti, hōʻē i niʻa i te toru o te mau rereraʻa ʻo tei ravehia i teie nei mahana pae, ʻua haʻamata te mau ʻaitauiraʻa i teie nei poʻipoʻi nei, i rotopū i te mau tiʻamana a te taiete e te au pupu ʻo tei pāruru nei i te mau pairati manureva, i te hora 2 i teie nei avatea, tei roto te tāpura i te rima o te tiʻa faʻatere a Air Tahiti, ʻaita rā i tuʻurimahia atu ra, teie mai te mau tātararaʻa a Mere Teato rāua ʻo Esther Cuneo. Mai te hora 9 teie poʻipoʻi, ʻua fāriʻi te mau tiʻa faʻatere nō te taiete manureva Air Tahiti i te mau tiʻa a te au pupu pārururaʻa pairati. Teie mahana, ʻaita tō mātou manaʻo i tūʻati nei iho i te taʻatoʻaraʻa o te mau aniraʻa tā tō mātou au pupu i ani nei, e. ʻAe, te pae fifi i roto i terā mau aniraʻa tā mātou i tuʻu teie mahana. Tei niʻa i te tārenaraʻa o te ʻohipa, tā mātou ʻohipa pauroa te mahana, e. Non, non. On a juste mis notre bas. ʻUa rau te mau ture i roto i tō mātou oraraʻa pairati, e nō te hāmani tō mātou tārena, e. Tē vai ra te tahi mau ture i tā mātou e tūʻati ra i teie mahana, e. Tō muri mai, terā mau ture nō te pāruru ia tō tātou mau manihini, e. Hora 2 rātou i te taʻa-ʻē-raʻa, ʻaita te parau faʻaau i tuʻurimahia atu ra. E feruri rātou tō rātou pae, e haere mai atu rātou ananahi. Pēnei aʻe e matara mai tō tātou ʻohipa ananahi. ʻUa fāriʻi te mau taiete Air Moana, Air Tetiaroa e ʻo Air Rarotonga i te tauturu i te taiete Air Tahiti i teie mahana nō te faʻauta te rahiraʻa o te mau horopātete i roto i te mau motu. I te tauraʻa manureva, tē tīaʻi nei te tahi mau horopātete i te hora rereraʻa ʻāpī i faʻataʻahia nō rātou. Mai teie ʻāʻahiata mai ia māua i te tauraʻa manureva, ʻua oti te mau tauihaʻa i te faʻaōhia. Teie nei tē tīaʻi nei māua, hora 4 roa tō māua manureva, ʻaita māua i haʻuti noa aʻe i teie vāhi. ʻUa roaʻa ia rātou i te faʻaō ia mātou i niʻa i te hōʻē rereraʻa nō teie pō roa ra. I roto i te tāpura teie poʻipoʻi mātou i Raʻiātea, ʻaita rā e fifi ʻia tae atu mātou i teie pō. E matara iho ā te fifi tē tiʻaturi nei mātou. ʻUa fāriʻihia te rahiraʻa o te mau aniraʻa a te au pupu pārururaʻa pairati. Tē tiʻaturi nei rātou e matara te fifi ananahi. Fāriʻi mai tā terā hapa, e. ʻAita mātou i hinaʻaro i te ʻōmuaraʻa, e. ʻAita mātou i hinaʻaro e tae i terā faito, e, i roto i terā ʻohipa, teie nei, tei roto mātou, e. Tā mātou e hinaʻaro, ʻia tae ʻoiʻoi mātou i roto i te hōʻē tātararaʻa mea au nō tātou pauroa, e. Mai Faʻaʻā tere roa tātou i Taiʻarapu, i mua i te rahiraʻa ʻati purōmu tei tupu i te mau mahana i maʻiri, ʻua faʻanaho mai te tāʻatiraʻa a te feiā haʻapiʻi i te faʻahoro pereʻoʻo e te ʻāua mūtoʻi farāni te tahi mahana taʻa ʻē nō te haʻamāramaramaraʻa, e nō te ārai i te feiā ʻāpī i mua i te mau fifi o te purōmu, teie mai te tahi mau tātararaʻa. Ārai te mau fifi ʻati purōmu, te fāia o te faʻanahoraʻa o tei tupu i teie poʻipoʻi nei i Teaputa i Taravao. Haʻamāramarama, pāhono i te mau uiraʻa nō te pārururaʻa e nō te ārairaʻa i tā tātou feiā ʻāpī. Te fā o teie mahana, nō te mea haʻamāramarama tā tātou mau tamariʻi i te pae nō te purōmu. Nō te faʻaʻite ia rātou ē te purōmu e ʻere te ʻohipa haʻuti. E ʻanaʻanatae rātou nō te mea ē, tē vai ra hoʻi e hinaʻaro hoʻi rātou e haʻamāramarama ia rātou nō terā mau ʻati purōmu, te mau mea atoʻa tupu i niʻa i teie, i niʻa i tō tātou mau purōmu. ʻŌpuaraʻa tei rave ʻāmuihia i te feiā haʻapiʻi i te faʻahoro pereʻoʻo, te ʻāua mūtoʻi farāni turuhia mai e te ʻoire. Manuia teie ʻōpuaraʻa i au te mau nūmera o te feiā ʻo tei tāpaʻo atu ia rātou. Teie mahana, nehenehe e parau e 126 taureʻareʻa, tamāhine, tāpaʻo mai tō. Tē faʻaroʻo nei parau mau taureʻareʻa, e ʻua ʻanaʻanatae roa rātou. C'est important cette journée, même si j'ai déjà, ben, j'ai déjà. Tē nā ʻō ra ʻo Raʻiteva, mea faufaʻa roa teie mahana noa atu ʻua māramarama riʻi mai ʻōna hau ʻa haere mai ai. ʻUa haʻapiʻi ʻōna i te ʻohipa e tupu mai te peu ʻaita ʻoe e faʻatura i te ture o te purōmu. On te donne pour ta sécurité. Nous sensibiliser en tout cas aux différents accidents de la. I te reo o te hau nui te haʻamāramaramaraʻa ia rātou i niʻa i te mau fifi o te purōmu, ʻohipa faʻahiahia roa nōna ʻia ʻite atu rātou i te ture o te purōmu nō te pāruru ia rātou e vetahi. Déjà pour se protéger soi-même. ʻUa mataara te feiā ʻāpī i te aʻoraʻa a te raʻatira tauturu fau Patrick Bordet, ʻo tei haʻamārama maitaʻi ia rātou i niʻa i te mau fifi purōmu. Faʻahiahia nō te aha, ʻua ʻite paʻi mātou e fifi te uʻi ʻāpī, te taʻata ʻāpī nō Taiarapū e pou mai i Punaauia, fārerei tā mātou hautuʻaraʻa, nā reira, ʻua haere mai mātou, piho mai ia rātou, e faʻahiahia mātou e hiʻo e mea rahi taʻata teie mahana. E poroporo mātou nō te ʻava taʻero, te ʻavaʻava, te taʻata rauheu, te taʻata e te fāriʻi te tere vitiviti e aha atu. Matahiti 2025, nehenehe tātou taiʻo e 300 taʻata ʻāpī e ʻati i te purōmu. I au teie mau nūmera, tītauhia iho ā ʻia vai ara noa i niʻa i te mau purōmu o te fenua. Tauiro tātou i te tumu parau nō te tere roa i te fenua Purupone, hōʻē matahiti i teie nei tō Toʻanui i ora atu i roto i te tau faʻehau, tōna tiʻaraʻa tāpaʻo ʻanaʻana, 10 faʻehau i raro aʻe i tāna mau faʻaueraʻa, tumu parau teie a Camille Chatillon ʻo tei hurihia mai nā mātou, nā tātou e Davidson Bennett. Tau faʻaineineraʻa taʻa ʻē nā teie mau faʻehau, fāfā i te mau ʻohipa atoʻa nō rātou te faʻehau, e faʻaineineraʻa atoʻa nō te tamaʻi. Te ʻohipa ia te taratini fau Toʻanui, te hiʻopoʻaraʻa ia i teie mau faʻehau, haʻapiʻipiʻi rātou i te tomo, pupuhi, faʻaora i te hōʻē taʻata i roto i te fifi. Première place, ok, c'était propre. Ok, on était assez espacés. Tiʻaraʻa faʻahiahia teie nā Toʻanui mai te mahana mātāmua tae ʻoia i te fenua Réunion. E tiʻa iāʻu e feruri, faʻaʻī i te paʻari e te itoito, te mea faufaʻa roa ia, te parau ia o te haʻehaʻa. Nō Moʻorea roa mai teie taureʻareʻa maoti tōna tiʻaraʻa taʻata māʻohi, e faʻaʻohipa ai ʻoia i te iho tumu o tōna fenua nō te tāhōʻē i tāna mau pupu ʻohipa. Et là-bas, il y avait ʻA tau matahiti i teie nei, tonohia vau i te fenua Taratoni nō tā mātou ia ʻohipa faʻehau. I reira, ʻua haʻapiʻi au i tāʻu nei pupu taʻata i te hoe i te vaʻa i te mau mahana atoʻa. E peu tumu teie o tō tātou nei fenua, rāveʻa atoʻa rā teie nō te tāhōʻē i tāʻu nei pupu ʻohipa. C'est l'objectif. Mais ils en ont gardé un bon. Rave rahi mau faʻehau o te fenua nei i te fenua Réunion. Pinepine atoʻa rā hoʻi rātou i te fārerei e te ʻāmuimui. Faufaʻa roa teie mau fārereiraʻa, ʻaita vau i te manaʻo, hīmene, e vetahi mau taime, tō tātou terā huru. ʻAita vau ʻa parau faʻahiti te mau ʻāʻai o te fenua, te iho tumu ia o tō tātou nei nūnaʻa taʻata. Vaiiho mai tātou te fenua Purupone nō te haere atu i te fenua Taratoni, tē faʻahanahana nei te tāʻatiraʻa ʻori Tahiti, te Monoroa, i te 20raʻa o tōna matahiti, ʻua tārenahia te ʻōroʻa i te mahana māʻa 25 nō ʻEperēra, tītauhia te feiā ʻori e te rohi pehe e faʻaineine maitaʻi. Tātararaʻa a Vaitia Renauta i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i Taratoni e Liora Bunik. Nā te pahu, te tōʻere e te faʻakete e faʻaʻite nei ʻua tae te taime nō te tomoraʻa i niʻa i te tahua. Tītauhia te pupu Te Monoroa e faʻaineine iāna, tē piri mai ra hoʻi te ʻāruʻi ʻoriraʻa. Nō teie taime, tē faʻaineine nei mātou te tāpura ʻohipa nō te ʻāruʻi ʻoriraʻa. Tītauhia e haʻapiʻi i te mau ʻapa, te mau ʻori, e ʻia ineine te taʻatoʻaraʻa nō taua ʻāruʻiraʻa. Muri mai, e tupu atu ai te hīmene ʻārearearaʻa, e nā te hōʻē pupu hīmene nā Tahiti mai, e ʻōpani roa i te ʻāruʻi, nā roto i te reo o Nina e o Taro. Nō taua ʻāruʻi, ʻaita atu e fā te haʻafaufaʻaraʻa ia Tahiti, noa atu tō rātou ātea i te fenua nei, tē ʻōpua nei te pupu e faʻahotu i te peu māʻohi, te fenua Taratoni. C'est une fierté et surtout, bah, Mea faʻahiahia roa nōʻu, ʻua riro te reira ei haʻapiʻiraʻa nōʻu, nō te mea hoʻi, tōʻu metua paʻari, i te pae o tōʻu māmā e tōʻu pāpā nō Tahiti rātou. E nā roto i te ʻori Tahiti, mai te huru ra tē ora nei au i tōʻu hīroʻa, e mea au roa nāʻu e ʻōpere i te reira i te feiā tei ʻore i mātau i tā tātou peu. D'autres personnes qui le connaissent pas. ʻŌpere haʻapiʻi e ʻohipa ʻo tei ravehia nei, noa atu tē vai ra ʻo tei ʻore i paʻari i roto i te hīroʻa tumu māʻohi, nā te aʻa rā e ʻāmui nei i te feiā ʻori. ʻAita tōʻu e toto Tahiti, tōʻu rā māfatu, ʻua hōʻē e te nūnaʻa nō terā fenua, mai te huru te ʻori Tahiti, hōʻē ia o te peu tāʻu e hinaʻaro nei i roto i tōʻu oraraʻa a muri noa atu. Mai te haʻamauraʻahia mai teie pupu ʻori, ʻua ʻitehia te mono roa i niʻa i te tahua i Taratoni, e nā te ara, nō tōna peretiteni, ʻaita atu e fā te ʻumeraʻa mai ia i te feiā ʻori, e te haʻapiʻipiʻiraʻa i te peu māʻohi. On a enchaîné des concours. ʻUa tataʻu mātou rave rahi mau faʻanahoraʻa, e ʻua tū i te roʻo o te pupu i teie mahana. ʻUa tūtava te rahiraʻa o rātou i te haʻapiʻiraʻa i te peu māʻohi mai iāʻu nei, e ʻua manuia mātou pauroa. Bah, ils ont suivi la ligne de conduite, hein. Teie te paeraʻa o te uʻi o teie pupu ʻori, tā rātou ʻōpuaraʻa, te ʻoriraʻa ia i niʻa i te tahua i Tahiti nei. Hou tātou ʻa taʻa roa atu ai, faʻahiti mai tātou te parau nō Katia Tetuanui, 27 matahiti tō teie nei tamahine nō Tiʻarei, ʻo tei ō atu i roto i te hōʻē o te mau pupu ʻaito nō te paʻiraʻa pōpō i Farāni, te pupu ia nō Évreux. Tē hōroʻa nei tōna pūai, tōna ʻaravihi nō te tāpeʻa i tāna pupu i niʻa i te tiʻaraʻa teitei. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan i niʻa i te mau hōhoʻa a Pierre Lamarque e Wallis Glaise. ʻUa tere ʻo Katia i te fenua Farāni i te matahiti 2014 ra. Tere nō te hiʻo i tōna matahiapo i roto i te ʻāua faʻehau i Lyon. I terā ra tau, ʻaita ʻoia i manaʻo e ora i te ʻohipa paʻi pōpō. Terā rā, i mua i tōna pūai nō te tūpaʻi i te pōpō i te pāruru, ʻua haʻamata i te haʻuti i roto i te pupu nō Sens. E i te matahiti 2021, ʻua ō ʻo Katia i roto i te hōʻē pupu faito teitei nō Farāni, te pupu Bordeaux-Mérignac. Mai te matahiti maʻiri nei, tē haʻuti nei ʻoia i te pupu nō te tuhaʻa Première Division i Farāni, e teie tāna ʻohipa. C'est un niveau qui est, je trouve, assez, bon, qui est déjà différent de l'élite, mais très élevé. Tuhaʻa taʻa ʻē roa teie i te tuhaʻa élite, faito teitei atoʻa ra teie, tē faʻahiahia nei au i te faʻaū i teie mau tamāhine, ʻa tahi nō te mea mea roa rātou, e i te pae o te haʻuti e mea faufaʻa iho ā ia upoʻotiʻa mai. Plus grande, tous les matchs, enfin, c'est important, quoi. E ʻere iho ā i te mea ʻōhie ʻia pau mātou, terā rā, ʻia hiʻo anaʻe vau te faito o teie mau pupu e ʻo mātou, ʻaita, tē faʻahiahia nei vau i tāʻu pupu. Ça reste, on va dire, une expérience, quoi. E ʻa piti matahiti teie nei, tei roto te tamāhine nō Tiʻarei i te pupu nō Évreux, i te ʻoire nō Normandie i te haʻutiraʻa. Une espèce de, une discipline et un état d'esprit qui est pas mal propre à E haʻutiraʻa taʻa ʻē iho ā tāna, mai te rahiraʻa o te feiā haʻuti nō Pōrīnetia, e tomo nei i roto i te mau tūʻaro nō te tuhaʻa teitei, e mea maitaʻi roa nō te pupu, mea au roa nāna e haʻuti e te taʻata, mea haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i tāna ʻohipa. Ça fait décompresser tout le monde. Piri i te 2 mētera i te roa, 27 matahiti tō Katia teie mahana, tamāhine teie tei paʻari i roto i te ʻohipa paʻi pōpō i tōna metua tāne Lucien Tetuanui, ʻaito paʻi pōpō, e peretiteni tahito nō te pupu haʻuti nō Mēhiti, tei faʻaruʻe mai. Noa atu te ātea i te ʻutuāfare, ʻua riro ʻo Katia Tetuanui ei hiʻoraʻa nō te feiā paʻi pōpō nō te fenua nei, mai te rahiraʻa o tōna mau fētiʻi, tei rave atoʻa i teie ʻēʻa. Je vais faire un gros bisou à toute ma famille. Merci de me soutenir de loin et tout. Gros bisous, nana. Terā hoʻi mā nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou i roto maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai nō tā tātou mau parau ʻāpī, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou, ia ʻoutou nā, ʻia maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, e poroʻi rā hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.